Hac Suresi 78 ayet Mekke'de inmiştir. Rahman, Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey insanlar! Rabbinizden saygı ile korkup, kaygı ile sakının. Çünkü kıyamet saatinin sarsıntısı büyük ve çok ürkütücü bir şeydir. Korkulması ve hazırlıklı olunması gereken bir hadisedir. Onu, kıyamet dehşetini gördüğünüz gün, her emzikli kadın kendi emzirdiği bebeğini unutup vazgeçecek ve her gebe kadın kendi yükünü düşürecektir. İnsanları da sarhoş olmuş, aklını yitirmiş gibi görürsün. Oysa onlar sarhoş değillerdir. Ancak Allah'ın azabı pek şiddetlidir. Cahil ve gafil insanlardan kimisi de yeterli bilgisi ve gerçeği arama niyeti olmaksızın Cenab-ı Allah Celle Celaluhu hakkında onun kaderi, kudreti ve Kur'an hükümleri konusunda rastgele mücadele etmekte, tartışmaya girişmektedir. Ve böylece azgın ve saptırıcı şeytanın ve şeytanlaşmış kaypak ilim adamlarının peşine düşülmektedir. Yani Allah hakkında bilgisi olmaksızın, delilsiz dayanaksız tartışmaya girişmekte ve her azgın, kaypak şeytanın ve şeytan kafalı insanların peşine gidilmektedir. Şeytanlar ve şeytanlaşmış insanlar hakkında şöyle yazılmıştır ve karara bağlanmıştır ki, kim onu veli edinirse, şüphesiz o şeytan onu şaşırtıp saptırıverir ve onu çılgın ateşin azabına yöneltir. Ey insanlar! Eğer tekrar diriltileceğinizden bir şüpheniz varsa, size açıkça gösterelim diye sizi topraktan yarattık. Sonra spermden, sonra embriyodan, sonra da yaratılışı belli belirsiz bir çiğnem etten yarattık. Dilediğimizi adı konmuş bir süreye kadar rahimlerde tutar ve sizi bebek olarak çıkarırız. Sonra siz yetişip erginlik çağına gelirsiniz. Kiminizin erken canı alınır, kiminiz de bildiği şeyleri unutacak derecede ömrünün en düşkün, ihtiyar dönemine ulaştırılır. Yeryüzünü kupkuru ölü gibi görürsün. Fakat biz onun üzerine suyu indirdiğimiz zaman titreşir, kabarır ve her güzel çiftten ürünler bitiririz. İşte böyle. Bütün bunlar gösterir ki şüphesiz Allah hakkın ta kendisidir ve şüphesiz o ölüleri diriltir ve gerçekten o her şeye güç yetirendir. Gerçek şu ki kıyamet saati yaklaşarak gelmektedir. Onda şüphe yoktur. Gerçekten Allah kabirlerde olanları diriltecektir. İnsanlardan kimi hiçbir gerçekçi ve geçerli bilgisi, hidayet edici ve haklı yolu gösterici bir delili ve aydınlatıcı bir kitabı, nur ve huzur verici kaynak bir eseri bulunmaksızın Allah hakkında boşuna mücadele edip çekişmektedir. Böyleleri Allah'ın yolundan saptırmak amacıyla gururla salınıp kasılarak hainlik ve cahillikle hareket etmektedir. Dünyada her türlü rezillik onun içindir. Kıyamet günü de yakıcı azabı ona tattıracağımız kimselerdir. Ey insan! İşte bu ahiret azabı iki elinle yapıp önden gönderdiklerindir denilecektir. Zira Allah kullarına asla haksızlık edici değildir. İnsanlardan kimi de dinin tamamına değil, rahatına ve menfaatine uygun tarafından ve bir ucundan tutarak Allah'a ibadet etmektedir. Eğer Allah'ın takdir ve taksiminden ve Kur'an'ın hükümlerinden kendisine hayırlı ve yararlı gördüğü bir şey dokunursa, bununla tatmin ve razı olup beğenmektedir. Eğer kendisine sıkıntı verecek ve sorumluluk yükleyecek bir fitne isabet ederse, zor ve zahmetli bir emir ve imtihandan geçirilse hemen yüzüstü dönmektedir. Allah'ın emrini ve kaderini bilmezlikten gelir. Nefsi bahanelerle hizmet ve mesuliyetten kaçıverir. İşte o gibileri dünyayı da ahireti de kaybetmiştir. İşte bu en büyük ziyan ve en açık hüsran demektir. Böylesi gafiller
Allah'tan başka bir de kendisine ne zararı ne de yararı dokunmayacak şeylere, kendileri gibi aciz ve çaresiz kimselere yalvarıp dua etmektedir. İşte bu çok derin ve çirkin bir sapıklık halidir. Veya tutup zararı faydasından daha yakın olana tapınıp yakarıverir. Halbuki güvendiği ve medet beklediği o kimse ne kötü bir yardım edici ve ne kötü bir sahiptir. Ki kendisine bağladığı insanları Allah'ın yolundan ve davasından etmektedir. Şüphesiz ki Allah gerçekten ve samimiyetle iman edip, güzel ahlak, doğruluk, namaz, oruç, zekat ve cihat gibi salih amel işleyenleri, altından ırmaklar akan cennetlere yerleştirecektir. Çünkü Allah her istediğini hikmet ve adaletle yapıverendir. Her kim Allah'ın ona davet ve istikamet yolunda sebat ve sadakat ehli kuluna ne dünyada ne de ahirette asla yardım etmeyeceğini ve başarıya eriştirmeyeceğini sanıyor ve savunuyorsa aldanıyor ve şeytani karakterinden böyle söylüyor. Hele göğe dar ağacı gibi bir araç uzatsın ve ipi boynuna taksın, sonra ayaklarını yerden kesiversin de baksın bakalım, ruhundaki nifaktan dolayı kurduğu tuzak içindeki öfkesini giderebilecek mi? Halbuki hainler ve kafirler çatlasa da Allah elçilerini muvaffak, dinini hükümran kılıverecektir. İşte biz onu, Kur'an'ı apaçık ayetler olarak indirdik. Şüphesiz Allah dilediğini hidayete yöneltir. Muhakkaktır ki iman edenler, Yahudiler, yıldıza tapanlar, Sabiiler, Hristiyan kesimler, ateşe tapanlar, Mecusiler ve müşrikler, bunların hepsiyle ilgili şüphesiz Allah kıyamet günü aralarını ayırıp hükmünü ve hak ettiklerini verecektir. Doğrusu Allah her şeyin üzerinde hakkıyla şahittir. Görmedin mi ki gerçekten göklerde ve yerde olanlar, güneş, ay, yıldızlar, dağlar, ağaçlar, hayvanlar ve insanlardan birçoğu Allah'a secde etmektedirler. Birçoğu üzerine ise azap hak olmuştur. Allah kimi aşağılık kılarsa artık onun için bir yüceltici ve ikram edici yoktur. Şüphesiz Allah dilediğini yapandır. Her işini hikmet ve adaletle görendir. İşte şunlar, Yahudi ve Hristiyanlar gibi temelsiz tartışıveren iki hasım gruptur ki, Rableri konusunda boşuna çekişmektedir. İşte bu inkar edenler var ya, onlar için ateşten elbiseler biçilmiştir. Başları üstünden de kaynar su dökülecektir. Bununla kaynar sular ve azapla karınları içindekiler ve derileri eritilmek ve tekraren giydirilmek suretiyle cezalarını çekeceklerdir. Onlar için azap meleklerinin elinde demirden kamçılar vardır. Ne zaman oradan sarsıcı üzüntüden çıkmak isterlerse oraya geri çevrilirler ve onlara denir ki, yakıcı azabı tadın, kaçıp kurtulamazsınız. Hiç şüphesiz Allah iman edenleri ve salih ameller işleyenleri de altından ırmaklar akan cennetlere koyacaktır. Orada müminler altından bileziklerle ve incilerle süslenip sevinecektir. Oradaki elbiseleri saf ve sağlıklı ipekten dokunmadır. Onlar hidayetle sözün en güzeline, Kur'an ayetlerine, Hazreti Peygamber'in hadislerine ve hakikat ehlinin hikmetlerine iletilmişlerdir ve övülen doğru yola eriştirilmişlerdir. Gerçek şu ki, inkar edip insanları Allah yolundan saptıranlar ve orada mukim yerlilerle dışarıdan gelenler hac ve umre ziyaretleri için eşit olarak haram ve kıble kıldığımız Mescid-i Haram'dan alıkoyanlar bilsinler ki, kim orada haddi aşıp zulmederek adaletten ayrılmaya kalkışırsa, ona acı bir azap tattıracağımız kesindir. Hani biz İbrahim'e evin, Kabe'nin yerini belirtip inşaatına hazırladığımız zaman
şöyle emretmiştik: Bana hiçbir şeyi ortak koşma. Tavaf yapanlar, kıyama duranlar, rükûa ve sucuda varanlar için evimi tertemiz tut. Burası kutsal beytimdir. İnsanlar içinde haccı ilan et. Hac organizelerini tertip ve teşvik et ki, gerek yaya olarak, gerekse çok uzak yollardan, yorgun düşmüş çeşitli binekler kullanarak sana, Beytullah'a gelsinler. Kendileri için bu seyahat ve ziyaretten dolayı maddi ve manevi bir takım yararlara şahit olsunlar ve kendilerine rızık olarak verdiği kurbanlık hayvanlar üzerine belli günlerde kurban adarken Allah'ın adını ansınlar. Artık bunlardan yiyin ve zorluk çeken yoksulu da doyurun ki sevinsinler. Sonra vücutlarındaki ve ruhlarındaki kirlerini gidersinler. Adaklarını yerine getirsinler. Beyt-i Atik'i, Kabe-i Şerif'i tavaf etsinler. İşte böyle. Kim Allah'ın haram kıldıklarını gözetip hükümlerini yüceltirse, Rabbinin katında kendisi için hayırlıdır. Size haklarında yasaklar okunanlar dışındaki hayvanlar helal kılındı. Öyle ise iğrenç bir pislik olan putlara, şeytani sistem olan tağutlara tapınmaktan sakının ve yalan söz söylemekten de kesinlikle kaçının ki rızama ve huzura erişesiniz. Allah'ı birleyen hanifler olarak ona hiçbir ortak koşmaksızın iman edin ve teslimiyet gösterin. Kim Allah'a ortak koşarsa sanki o gökten düşmüş de onu bir kuş kapı vermiş veya rüzgar onu ıssız bir yere sürükleyip atmış gibi olacaktır. İşte böyle. Kim Allah'ın şiarlarını, İslam'ın alameti farikalarını tazim eder, büyük tanıyıp saygı gösterirse, şüphesiz bu kalplerin takvasındandır. Şair, şiarlar, ezan, 2 bayram, Ramazan ve kurban, hac ve umredeki bazı davranışlar, tesettür ve türban gibi İslam'ı hatırlatan alamet ve simgeler olup, bunların ismini değiştirmek, mahiyetini dejenere etmek, örneğin bayramları tatil ve eğlenceye çevirmek veya bunların mana ve maksadını sezip nefret ve hakarete yönelmek ise fasıklık, hatta zındıklık alameti sayılmıştır. Onlarda sizin için adı konulmuş bir süreye kadar yararlar vardır. Sonra onların yerleri Beyt-i Atik'tir, Kabe'dir. Biz her ümmet için bir mensek, ibadet ve hizmet şekli kıldık. Onun kendilerine rızık olarak verdiği kurbanlık hayvanlar üzerine Allah'ın adını ansınlar diye bunları kararlaştırdık. İşte sizin ilahınız bir tek ilahtır. Artık yalnızca ona teslim olun. Sen alçak gönüllü olanlara ve mütevazi kullarıma müjde ver. Onlar ki Allah anıldığı zaman kalpleri ürperenler, kendilerine isabet eden musibetlere sabredenler, namazı dosdoğru ikame edenler ve rızık olarak verdiklerimizden infak edenlerdir. İri cüsseli develeri size Allah'ın şiarından, kurbanlık hayvanlarından kıldık. Sizler için onlarda bir hayır vardır. Öyleyse onlar bir dizi halinde veya saf tutmuşçasına ayakta durup boğazlanırken Allah'ın adını anın. Yanları üzerine yattıkları zaman da onlardan yiyin. Kanaatkar kimselere de ve ihtiyaç duyup isteyenlere de yedirin. İşte böyle, asla başa çıkamayacağınız ve yakalayıp yere yıkamayacağınız bu büyük hayvanları onlara sizin için boyun eğdirdik. Umulur ki şükredersiniz. Elbette onların etleri ve kanları kesin olarak Allah'a ulaşmaz. Ancak ona sizden takva ulaşır. İşte böyle, onlara sizin için boyun eğdirmiştir. Onun size hidayet vermesine karşılık, Allah'ı tekbir etmeniz için Allah bunları hizmetinize ve istifadenize vermiştir. İhsan sahiplerine, görevini iyilik ve güzellikle yerine getirenlere müjde ver ki, şüphesiz Allah, müşriklerin saldırılarını ve sinsi tuzaklarını
iman edenlerden def edip uzaklaştırmaktadır. Gerçekten Allah, hainlik ve nankörlüğü huy edinmiş olan hiçbir kimseyi sevmez ve onları rezil edecektir. Kendileriyle savaşılan ve saldırılan müminlere bundan böyle silahlı çarpışmaya izin verildi. Çünkü onlara zulmedilmiştir ve silahla savaşılacak olgunluğa ve hazırlığa erişilmiştir ve şüphesiz Allah onlara, Müslümanlara yardım etmeye kadirdir. Çünkü onlar sadece Rabbimiz Allah'tır demelerinden dolayı haksız yere yurtlarından sürgün edilip çıkarıldılar. Eğer Allah'ın insanların kimini kimiyle def etmesi, hizaya getirmesi olmasaydı, manastırlar, kiliseler, havralar ve içinde Allah'ın isminin çokça anıldığı mescitler muhakkak yıkılır giderdi. Allah kendi dinine yardım edenlere kesin olarak yardım eder. Şüphesiz Allah kavidir, azizdir, güçlü olandır, galip gelendir. O müminler ki, eğer yeryüzünde kendilerini yerleştirip iktidar imkanı verirsek, namazı dosdoğru ikame eder, şuur ve huzurla yerine getirirler. Zekatı verirler, iyiliği emreder, yürütürler, kötülüğü yasaklayıp önlerler, münkerden sakındırırlar. Bütün işlerin sonu Allah'a aittir. Ey Resulüm! Eğer seni yalanlıyorlarsa üzülme ve sonlarını gözle. Zira onlardan önce Nuh, Ad, Semud kavmi de yalanlamışlardı. İbrahim'in kavmi ve Lut'un kavmi de yalanlayıp isyana kalkışmışlardı. Medyen halkı da peygamberlerini yalanlamıştı. Musa da yalanlanmıştı. Böylelikle ben o inkar edenlere bir süre tanıdım. Sonra onları yakalayıp yerin dibine batırdım. Nasılmış benim her şeyi alt üst edip kökten değiştiren inkılabım ve intikam alışım? Halkı zulmediyorken yıkıma uğrattığımız nice ülkeler vardır ki, şimdi onların altları üstlerine gelmiş, ıpıssız durmakta, kullanılamaz durumdaki kuyuları terk edilmiş bulunmakta, yüksek sarayları yıkılıp viran olmaktadır. Tarihi kalıntılardan ve yaratılış harikalarından ibret almak üzere yeryüzünde gezip dolaşmıyorlar mı? Böylece onların kendisiyle akledebilecek kalpleri ve işitebilecek kulakları oluversin. Çünkü doğrusu gerçekleri görmeyenlerin ve akıl yürütmeyenlerin bedenlerindeki gözler kapanıp kör olmaz. Ancak sinelerindeki kalpler körleşip hidayetleri kararmaktadır. Basiret ve maneviyat penceresi perdelenip kapanmakta ve artık gerçekleri görmez olmaktadır. Ey Nebim! Onlar senden azabın çarçabuk getirilmesini istiyorlar ya, biraz daha beklesinler. Allah vaadine kesin olarak muhalefet etmez. Haber verdikleri aynen gerçekleşecektir. Şüphesiz senin Rabbinin katında bir gün sizin saymakta olduklarınızdan 1000 yıl gibidir. Sizlerin bazı haksızlıklara bir müddet sabretmenize karşılık Cenab-ı Hak çok daha uzun bir zaman sabredebilir anlamındadır. Tarihe ibretle bakın. Nice ülke halkı var ki zulmettikleri halde onlara bir mühlet vermişizdir. Sonra onları yakalamış ve hesaplarını görmüşüzdür. Sonunda dönüş ancak banadır. De ki, ey insanlar! Gerçekten ben sizin için sadece bir uyarıcıyım. Buna göre iman edip salih amellerde bulunanlar, onlar için bir bağışlanma, mağfiret ve üstün bir rızık vardır. Ayetlerimizin inkarı ve hükümlerimizin yürürlükten kaldırılması konusunda müminleri acize düşürücü çabalar harcayanlar alevli ateşin halkıdır. Biz senden önce hiçbir Resul ve Nebi göndermiş olmayalım ki, o Allah'tan bir temennide bulunduğu zaman şeytan hemen onun dileğine bir kuşku ve sapma unsuru katıp bırakmış olmasın. Ama Allah şeytanın ilka ve ihvasını, ayartma ve saptırma çabalarını giderir. Sonra kendi ayetlerini sağlamlaştırıp pekiştirir.
Allah gerçekten bilendir. Hüküm ve hikmet sahibidir. Şeytanın bu tür katıp bırakmaları, kalplerinde hastalık olanlara ve kalpleri her türlü duyarlılıktan yoksun bulunanlara Allah'ın bir deneme kılması içindir. Şüphesiz zalimler gerçeğin kendisinden uzak bir ayrılık içindedirler. Bir de kendilerine ilim verilenlerin, bunun Kur'an'ın hiç tartışmasız Rablerinden olan bir gerçek olduğunu bilmeleri, böylelikle ona tam iman etmeleri ve kalpleri tatmin bulmuş olarak ona bağlanıp huzur ve güvene erişmeleri içindir. Şüphesiz Allah iman edenleri dosdoğru yola yöneltir. İnkar edenler ise kıyamet saati onlara apansız gelinceye veya kesintiye uğramış, akim, verimsiz bir günün azabı onlara yetişinceye kadar ondan, Kur'an'dan yana şüphe içinde kıvranıp kalıvereceklerdir. İşte o gün mülk, hükümranlık yalnızca Allah'ındır. O, mümin ve müstakim insanlarla kafir ve münafıklar arasında hükmedip kararını açıklayacaktır. Artık iman edip salih amellerde bulunanlar, nimetlerle donatılmış cennetler içinde sonsuz ve kusursuz mutluluğa ulaşacaktır. İnkar edip ayetlerimizi yalanlayanlara gelince artık onlar için aşağılatıcı bir azap vardır. Allah yolunda hicret edip sonra öldürülen veya bu gayret ve istikamet üzerindeyken ölenleri ise muhakkak Allah onları güzel bir rızıkla rızıklandıracaktır. Şüphesiz Allah rızık verenlerin en hayırlısıdır. Allah onları kendisinden gerçekten hoşnut kalacakları bir yere, cennetlere sokacaktır. Şüphesiz Allah her şeyi hakkıyla bilendir, halimdir. Aceleci davranmayıp fırsat ve ruhsat tanıyandır. İşte bu böyledir. Her kim kendisine yapılan haksızlığın benzeriyle, misliyle karşılık verirse, bu adalet gereği onun hakkıdır. Ama sonra kendisinin aleyhine azgınlık ve saldırıda bulunurlarsa, Allah mutlaka onun yardımcısıdır. Şüphesiz Allah affedicidir, bağışlayıcıdır. İşte böyle. Çünkü Allah geceyi gündüze bağlayıp katmaktadır ve gündüzü geceye bağlayıp katmaktadır. Güneş sisteminin ve bütün galaksilerin muhteşem devranını ve dünyadaki mükemmel yaşam ortamını bizzat Allah yaratıp kontrolünde tutmaktadır. Şüphesiz Allah her şeyi en ince ayrıntılarıyla işitendir, görendir. Varlıklara görme, işitme, idrak etme duygusunu bağışlayandır. Şu nedenle zamanlar, olaylar ve şartlar onun kudretinden, takdirinden, hükmünden ve hikmetinden hiçbir şey değiştirmediği için, haşa, bozulmaktan, yıpranmaktan, yanılmaktan, çaresiz ve yetersiz kalmaktan münezzeh bulunduğu içindir ki, Allah haktır. Ondan başka yalvarılan ve tapınılanlar ise batıldır. Gerçekten Allah en yüce ve en büyük olandır. Görmedin mi? Allah gökten su indirip yağmurları yağdırdı. Böylece yeryüzü yemyeşil donatıldı. Şüphesiz Allah lütfedici, latif olandır. Her şeyden haberdardır. Göklerde ve yerde her ne varsa onun mülkü ve mahlukatıdır. Şüphesiz Allah gani, hiçbir şeye ihtiyacı olmayandır. Hakkıyla övülmeye layık olandır. Görmedin mi? Allah yerdekileri ve denizde onun emriyle akıp giden gemileri sizin yararınıza vermiştir. Ve izni olmadıkça göğü yerin üstüne düşmekten tutup engellemektedir. Şüphesiz Allah insanlara karşı şefkatlidir, çok merhametlidir. Size ilk defa hayat verip varlığa çıkaran, sonra öldürecek olan, sonra da yeniden diriltecek olan O'dur. İnsan gerçekten pek nankördür, kadir kıymet bilmezdir. Biz her ümmete
takip ve tatbik ettikleri bir ibadet şekli, hayat disiplini ve şeriat düzeni tayin ve takdir ettik. Bu sebeple din işlerinde asla seninle çekişmesinler. Sen Rabbinin dinine ve prensiplerine çağır. Şüphesiz sen en haklı ve hayırlı, dosdoğru bir yol üzerindesin. Buna rağmen eğer seninle mücadeleye girişirler ve itiraz ederlerse, de ki, Allah yapmakta olduklarınızı daha iyi bilir. Herkes yakında nasıl bir akibete uğrayacağını görecektir. Allah kıyamet günü kendisinde ihtilafa düştüğünüz şey hakkında aranızda hükmedecektir. Allah'ın gökte ve yerde olanların hepsini tek tek ve tüm teferruatıyla bilmekte olduğunu bilmiyor musun? O halde niye üzülüyorsun? Gerçekten bunlar bir kitapta kayıtlıdır. Hiç şüphesiz bunları bilmek Allah için pek kolaydır. Onlar Allah'ı bırakıp da Allah'ın kendisine bir delil indirmediği, Kur'an hidayetini nasip etmediği ve haklarında hiçbir bilgileri olmayan şeylere tapınıp ibadet, kulluk ediyorlar. Bile bile inkarcılık ve münafıklıkla zulmedenler için hiçbir yardımcı bulunmayacaktır. Onlara karşı apaçık ayetlerimiz, manası ve maksadı net ve kesin olarak okunduğu zaman, sen o gizli kafirlerin, Müslüman görünen münafık kimselerin yüzlerindeki münkeri, itiraz, isyan ve inkarı ferasetle sezip tanıyabilirsin. Öyle ki, neredeyse kirli mahiyetlerini ve sinsi niyetlerini deşifre eden ayetlerimizi kendilerine okuyanların üzerine saldırıp çullanacak hale gelip hırçınlaşırlar. Onlara de ki, size bundan daha kötü olanını haber vereyim mi? Ateş. Allah onu inkar edenlere vaat etmiş bulunmaktadır. Ne kötü bir duraktır. Ey insanlar! Size bir misal, örnek verildi. Şimdi onu can kulağıyla dinleyin. Sizin Allah'ın dışında tapmakta olduklarınız, hepsi bunun için bir araya gelseler dahi, gerçekten bir sinek bile yaratamazlar. Hatta eğer sinek onlardan bir şey kapacak olsa, bir sinek ilahlaştırdığınız şahıslardan bir damlacık kan ısırıp kaçsa, bunu da ondan geri alamazlar. Yani isteyen de güçsüz ve çaresizdir, kendisinden istenen de acizdir. Gafil ve cahil insanlar, onlar Allah'ın kadrini hakkıyla takdir edememişlerdir. Gerçekten Allah sonsuz kuvvet ve izzet sahibidir. Allah meleklerden de, insanlardan da elçiler seçmektedir. Şüphesiz Allah her şeyi işitendir, hakkıyla görendir. O, herkesin, her kavmin ve her şeyin önlerindekini ve arkalarındakini bütünüyle bilir. Bütün işler Allah'a döndürülmektedir. Ey iman edenler! Rükû edin, Kur'ani hükümlere boyun eğin, secdeye gidin, tevazu ve teslimiyet gösterin. Başta namaz ve diğer emirleri yerine getirip, Rabbinize ibadet edin ve hayır işleyin. Umulur ki kurtuluşa erişir, felaha, refaha ve huzura yetişirsiniz. Allah yolunda, onun rızasına uygun tarzda hakkıyla cihad edin. O sizi seçmiş ve dinde size hiçbir güçlük yüklememiştir. Atanız İbrahim'in dininde olduğu gibi. O, Allah bundan daha önce de, bunda, Kur'an'da da sizi Müslümanlar olarak isimlendirdi ki, elçi sizin üzerinize şahit olsun. Siz de insanlar üzerine şahitler olasınız diye. Artık dosdoğru namazı kılın, zekatı verin ve Allah'a, Kur'an'a sarılın. Sizin Mevlanız O'dur. İşte ne güzel Mevla ve ne güzel yardımcıdır. Ah bilseniz,